עכשיו החליט האדון פעם לצאת אל ההר שבו גר איש. לורד גילגמש החליט לצאת לדרך שבה הוא חי, הוא דיבר אל עבדו אנקידו, כיוון שגבר אינו יכול לעבור מעבר לקצה האחרון של החיים. אני רוצה לצאת להר. 弯关雎鸠，在河之洲，窈窕淑女，君子好逑。参差荇菜，左右流之。窈窕淑女，寤寐求之。求之不得，寤寐思服。悠哉悠哉，辗转反侧。参差荇菜，左右采之。窈窕淑女，琴瑟友之。参差荇菜，左右芼之。窈窕淑女，钟鼓曜之。Azaragel Shakrasai, Duhanata Tomadari, Mamba Dagarat, Tupabo, Gera Afa Mihon. Gera Afa Mihon. Wondemitaftus Faleg, never again to come in Nidrai. Artamarescum, Vesahedicum, Ibra Yercum. Merkamagarna Bunda, Betas Cansemo, Lemater. I Carmuna Daminet. Katamason Katamason كيف أرى ماما؟ مال الحبيب هستاد حالنا. ماما، أي حبيبي، ساول تشمرة شغرلا، كوجو ألبو، بوكيا حمرلا. Carit vos, hermanillas, con contenere il mio male, sin el habib non libero, ad direi demandare. To show my great descent and pedigree, yourselves would judge but vain prolixity. It is acknowledged from whence I came. I shall suffice to tell you what I am. I in man's heart erect my regal throne, where monarch-like I play and sway alone. Yet many times unto my great disgrace, one of yourselves are my compeers in place. Where if your rule once grow predominant, the man proves boyish, sottish, ignorant. But if we yield subservient unto me, I make a man in the highest degree. Be he a soldier, I more fence his heart than iron corselet against the sword or dart. What makes him face his foe without a paw? To storm a breach or scale a city wall, endangers to account himself more sure than timorous hares, whom castles do immure. Have ye not heard of worthies, demigods, twixt them and others? What is makes the odds but valor? Whence comes that? From none of you. Nay, milksops, at such brunts you look but blue. Again, who fits for learning, science, arts? Who rarefies the intellectual parts? The spongy lungs I feed with frothy blood. They cool my heat and so repay my good. Nay, the stomach, magazine to all the rest, without my boiling heat cannot digest, and yet to make my greatness far more great. What difference? The sex, but only heat. And one thing more to close with my narration of all that lives, I call
かキーによってではなく、美しい歌唱によって驚かすべきであると僕は考えています。詩とは、人がたとえほんのわずかでも自分の内部に下り行き、自らの魂に問いかけ、詩は精神の構想以上のものであらねばならない。私は詩人たちに飽きた。古い詩人にも新しい詩人にも、彼らは上辺だけのもの、浅い海に過ぎない。読む詩として書かれていることにあります。詩人は読む詩と歌う詩であった過去の詩と比較すれば、それは固く何信じて肉声に対して恥を感じるという癖は現代詩が持った悲しむべき病である。王はあえあえ朝ウア中に現代詩を締め上げている男だという評価もあるくらい。今嘘つきだ。詩人たちが変わり始め、自身に眼差しを向け始めるのを、精神を悔い改めた者たちが来るのを見る。それは詩人たちの中から成長したものだ。3、2、1、0、1万人のアニミズム、サイレンに合わせて霊歌を歌う。薄紅色の歌の交換、地の果ての海辺、そこへと目を。婚姻是人类自己给生活判的罪，我们同困在没有院长监牢里难辨是非。I already said it. It's vetted. We're copacetic. Let it go to rest off your chest. You can forget it. Haku no rinkaku, kinkaku ji stopping me dead in tracks. Just the facts, man. Just the facts.
ヤギの乳のように甘い言葉、チョコレートは京都より遠い。丘で昼寝する網元を蹴ってやれ。仮設舞台の陰で足音を聞いてた。湖の底から聞こえるタップダンス。